kalibutan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Hapot, mga tugang kay po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahapotan, asin mga kasimbagan na dapat aramon, asin dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot. Bako maray ini na surge kan kaso kan COVID sa Bicol region. Nagahanap kitang paagi na ma-interview ta si Dr. Lulu, ang tagapagtaramtabi kang Department of Health sa Bicol. Bako ini maray, pigihiling ko so mga record sa kada probinsya. Ini palan first time man June na first time ini na Bicol region igwatabi ki 455 na aktibong kaso kan COVID-19 sa laog din sarong aldaw. Buda first time man mga tugang sa Camarines Sur daan na may 287 na aktibong kaso, no. Aralang kaw ini, no? In fact mga tugang ano yan, ang sa tuya tabi na mga kaso kan COVID-19, nanginginot po ang Camarines Sur 200 2,100 ang aktibong kaso kan COVID-19. Tapos nakasunod yan po ang Masbate. Lingon mo ang Masbate po makaskaso naman ang ulakit kan COVID, 1,479. Nasa sunod dyan mga tugang sa Masbate ang Naga City 722. Tapos sunod po sa Naga City ang Camarines Norte 605. Sunod nasa ikalimang pwesto ang nasa 1, 2, 3, 4. Nasa ikalimang pwesto ang Albay 579. Gari nagtanag-iskutin nyo adi nangyari 579 ang kaso kan COVID sa Albay. Tapos mga tugang sunod po dyan ang Sorsogon 426 426. Ang Camarines, ang Catanduanes Tabi 216 216. Ang Legazpi City 186. As of now, ang may lowest tabi na kaso kan active cases kan COVID is Legazpi 186. May others po na 121. Kaya sa kabilugan po 6,434. Increasing tabi mga tugang ang kaso kan COVID-19. Hindi po sa satuya tabi na palibot. Gusto ko kutang makauron sa DOH na dapat ma-explikar kimaray ini. Ano ang indikasyon ka ini? Mga tugang niya na mga panahon. Bata pagabot sa recovery rate. Pagabot tabi sa recovery rate. Sandali lang baka kaya mapasala kita magbasa ka ini na recovery. Saka na mo na, medyo de ko nasabutan ini na total recoveries. Nasa tabi na pigpo-post, baka mapasala kita. Okay? O bueno, first time ini sa Bicol region mga tugang na may 400 igwatabi kita ki 455 na new cases. Salawag sa nagisarang aldaw yan. Tabi, sa likod mga tugang kan yan, ang Masbate, padagos tabi ang paglangkaw kan kaso. Yan ang saro sa mga dapat gayod na agap hinimuntano sa mga maabot na daw. Good morning tabi sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live, ngunyan tabing pag-aaga. Thank you tabi sa mga naghihilingon yan sa DZGB Facebook Live. Uda po sa mga nakatutok po sa DZGB Live app. DZGB Live app. May nagpaparatex ako.
Aputado ba ya ngaya si Mayor kung totoo ang bareta na madalagan siyang gobernador? Kanya ko, di ko man tabi aram. Na, di ba? Talagang may politika na talaga yun na di. Di nang ganda iwasan ang politika, no? Tapos may nag-text, ata ngayang iyo. Ata nga niya ako, di ko aram pa. Pag-text ko siya, Yor, interviewon ta tungkol tabi sa mga iba pang issue sa Legazpi. Ang Legazpi ngunyan halang kaon man tabian o daily cases ta, naglalangkawan daily cases ta po sa Legazpi. Paano yan? Mga tugang mga lakdang nagigiribon dyan, dapat daw kitang maghigpit, ano? Kaya ta daw tabi na maghigpit, mga tugang nin mga bagay-bagay, mga nagari, humigpit kita na bako naman na ayon duman sa kwan, manam na bako naman na bako po na aayon duman sa IATF yun. Ang mas bati baga, di man na yan susog sa IATF na, di ka makalaog kung di ka bako ka bakunado. Ako man ay di man kay IATF rule kaya, guidelines kaya. Ang katanduanes. Ngunyan lugod, pipagpaliwanag kan Malacanang, su probinsya kan Masbate, kan Piodoran, munisipyo kan Piodoran, kung nata nga niya, taka mo, dahil nito pigapaagi, asin pigpapalaog, ang taga Masbate. What's going on? Taka baga. So nagtatabang lugod, iyang pigapa-explikar. O, buda may saromandang pulis sa report ni Jimmy, kinumprontar si Mayor. Agaro, de ko alam ko nung pagka-approach, sinapot na si Mayor. Nata nga ya Mayor nga yata, so mga pamasbating nga Mayor nga, dingin nito pigapaagi sa Piodoran. Jesus man na pulis ito. Kulang ang pagkasabot mo, Sing. Kulang ang pagkasabot mo, Bosing. Ang nagbabantay baga dyan sa checkpoint sa may Piodoran ka ito. So, CSU, Masbate, provincial government. Sarap man ito. Kulang man ang pagkasabot ka ito na pulis na ito. Na naghapot kay ang term nga na. Gari, sinudya da si Mayor Alan Arandia. Nang paghigpit yan sa Piodoran tabi. Bako man trabaho kan problema kang Piodoran, susog sa implementasyon kang Masbate. Mga sarabayon talaga ito maminsan. Adi? Maray pa, inumantaki Alaksan FR. Inumantang Alaksan FR. Marami sa atin ang napapagod talaga sa araw-araw na pagpasok sa trabaho dahil po napakaraming hamon sa buhay sa gitna ng pandemya. Mula sa pag-commute hanggang sa trabaho, para kang laging sumasabak sa gear at masakit ito sa tuhod at kaso-kasuan. Kung noon kayang-kayang akyatin ang mga hagdanan at lumakad ng malayuan na walang sakit ng katawan, ngayon dahil sa rayuma, naging pahirapan na ang paghakbang. Pero sa akin bilang palaban na broadcaster, isang solusyon lang ang subok at hiyang sa akin. Prescribe pa ito ng doktor ko. Fastest Alaksan FR. Sa isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan at rayuma ko in as fast as 15 minutes. Dito tulad ng pahid-pahid na biti ng epekto sa akin, kaya pa ulit-ulit ako maglagay. Mga kababayan, mag-Alaksan FR na, sulit sa halagang 8 pesos SRP lang. Tapos ang sakit ng katawan at rayuma. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Iyo man ang ganda di. Iyo man ang ganda. At sa totoo lang yung gari, kanino na nagparakulog sa tuhod ko dahil nanduman sa kakakaong ko kipansit na gari binugtag kang kipatis. Tapos man ang ganda nito. Alaksan. Hello, good morning. Hello, good morning, baby. Oh, naling muna, amigo. Ako nagsara nga na. Nagsara nga. Nagsara nga. Primero, sinumbong sa Piodoran sa 888. Dahil nga pagpapaagi kan taga Piodoran, sumauli sa Masbate. Yung nga na ang problema. Ngunyan, pulis na suminudya kay Mayor, natangayayor, tayo mo pigapaagi, sumauli sa Masbate. Marius, ito masira mo na. In general terms, baby, bako man sa pag-ano. Oo. Kung ikaw kaya baga ngayao, masumbong sa sarong government agency, bako yung validate mo? Iyo baga, buda, pulis, di aram ang patakaran, di lang nagapot-apot na pulis. Official pati yung pulis da. Saro pa yan. Dapat sa butong basa mo. Iyo na nga, pagalo. Dahil kasi basta-basta bumasa, na pag
first glance at payo mo, na iunahan, siyempre, malibog ang payo mo. Tana. Ito nga ng DOH na mga kaso, dahil ko binasa, tabaka masalako. Kuni pa, at karoon dyan na punto, sir. Sige kaluluwas kang DOH kay Arban at hain iyan. Hain ang bisis ka, natagayin na titaram ki diretso. Yan. Baka makauron ta lamang si Dr. Lulu. Hapoton ta. Hindi mo sir, bako ba sa pag-ano? Hindi sa Legazpi, dati baga, pagkataram na barangay Rawis, parang kunulit kung sa inihanap barangay na, nakakunday na. Anong nangyari kaya ngunyan, Migo? Sa Legazpi baga, maski sa ibang munisipyo, di naman tayo nasusog. So nagpo-positibo, mga nagtatrabaho sa government agency. Ang mga national government agencies, bako na ngunyan saklaw kang LGU. Kaya bagaday ka na makadagog na lockdown sa opisina. Bako palpak manggiraray. Na lockdown sa bangko. Dahil nasakop kang LGU man lockdown ka. Dahil lang sa, sabi kang IATF. Iyo nga ni bagao, tapos magkakita trial and error. Kaya nakakalakop ang kaso, ang mga regional direct, ang ibahan na mga head of agency. Dahil man kaya na mga lockdownan, i-isolate ka sana. Bako sana sir, ang punto doon, ang national, nalaaraman din daw kung anong kind agency region kung iwan COVID. Iyo baga. Dahil naman nga ni, dahil naman nga na may mention. Kaya ito baga, pag-mention yan, saklaw kang LGU. Ngunyan, bako naman saklaw. Iyo baga ang pinaka-problema, pagpumpa kayo sa kutong yan, yung pinaka-basic na problema, ang pag-trace kung tagasain. Iyo nanggad, Migo. Iyo nanggad. Ngunyan, kita ko na effective na kung so nangyari kang before na ang mayor ang ma-lockdown. Malos tempo. Oo. Sinarali din na. Di naman ngunyan. Panluwa, unyang pa sa rumalibong sa payo, unyang na piduran. Unyan, mailing mo ang kapalpakan kung paano nangyayari, hindi pa para kumpiran. Papagalong kita. Unyan, kita naman ang Bicol Region ng kumbaga parang research. Tayo mo kung ano kadakula yan, kabaga ang porsyento, kamsor. Yes. Makaira kita di amigo. Gari kulang so nakaon mong batag mo niya na. Gari kidit ka. Daiman nga niya ako nagkidit. Tulong batag na nga ning tinaong ko. Kada pinakakuha nga ka. At kakaproblema kami. Okay, salamat. Thank you. Here we go! Ay... Madali lang, tapig text ko ya so pwede tayong makauron sa DOH. Tayo pa-interpret na mga tugang ang bagay na yan. Importante tabi na may nagtataram kaya. Sabi ni Lan Aranya, watching from Cabangan, Legazpi City. Good morning, Lan! Lan o Ian? Ian ba o la? Garo Ian gini ni? Ian Aranya. Jab Bitito Belen, good morning, tabi. Ralph Davila. Maray na aga sa gabos na taga-Albay, lalo na dyan sa Balasbasma nito Albay. Yes, thank you Yung mga nakatutok po sa Facebook Live natin. Mientras tanto, si Lowens Barzena may dagdag mga tugang na report. Hali po dyan sa luwas. Basahuntan mga reaction sindo Magalipas lang kay Ning Bareta ni Lowens. Mga lovers daw na nagatambay sa Highland sa stand sa wara na ay okay ni Bareta Luen. An Bareta ken ko ni gwapa. Iba man yung pigana mo. Kapitana nagpagramdom na umiwas sa mga alanganin na lugar. Pagkakun isman na. Kumpay pabirilo sana iya. Maka-enjoy yun baga. Pabiriloasan ng mga maglovers, maglabing-labing dyan sa gilid ng tinampo. Ako pang anap ninda. Pagalipas kinagkaperang bulan, nag-ibi-ibi na ta. Nag-text na duman sa kaiba. Be? Ano, babes? Ito ang sibana na, babes. Ano? Ay, mangamot na. Ay! Sab ako! Kaya makuliton ka. Yan. Lowens Barzena, good morning. Go ahead. Salamat tabi VP, good morning. Good morning sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta, padiit-diit ng nakakaukod ang ibang mga magbarata-bata na isa lugar man.
Ang init kan sa indang namamatian, nakadasaro, digdi sa Legazpi, pagkatapos na mabawasan naman daw ang siging tarambay sa may Highlands kan Barangay Estan sa Legazpi, ngunya na sa katahawan kan pandemya. Ini ang kinumpirmar sa DZGB nyo sa pakikipag-ulay kay punong Barangay Josephine Baloso, pagkatapos dawara na daw sindanin mga nanunutaran sa indang pagpapatrolya na arog kan mga enot na panahon na talagang lugad nagiging lodging space na an sa indang lugar dahil sa mga mag-uro ilusyon na nagtatarambay, ang iba nagpapa-replay sa maawot asin kung ano-ano ang nagigibo sa irarom kan badiklom asin malipot, asin maliputok na banggi. Sigun kay Baloso, nakanorood na daw siguro ang mga individual na ini, na regular naman daw ining pigpapatrolya kan mga barangay tanod asin tig sa Saraway, enot, dahil nagdadarangog, alagad kung matatandaan na may sinaksak na digdi asin hinaras so mag-ilusyon sa maawot na lugar, digdi na sana nagkabarawasan, nagtatarakot na ining mga nasambitan ng individual. Kung kaya dahil man sa pag-emerge kan Highlands Business Park sa lugar, saka nananatara na medyo bawas-bawas naman ang gas, ang nagpapapreskong magbarata sa lugar. Dahilan kay ni nangangapudan si Baloso man giraray sa publiko na dai magparatarambay sa mga alanganin na lugar kan istansa, ngani na maiwasan ang pagparadakol man kang kaso ng krimen, asin tangani man na maiwasan ang COVID-19, tan magbarata-bata baga, natural na sa inda, na dai mag-physical distancing, dahil taday na mumuya, na dai magtaning, magpugos o maghadok, ngani na ipailing ang pagkamuot na maliputok sa kada saro. What's going on? Kami kaya kahit tulowin sa kanhaw namin na Derek Edwin, soltero pa ni si Derek Edwin. Si Professor Edgar Barameda. Mga soltero kami. Kami kahit hanggang sana kami sa waiting shade. Pag nag-uran, nagmumotor ka, so kasunod mo, gigilid mo sa waiting shed, madudumog ka mo. Roger. Bako na matuyo ka dyan sa bulod na lugar, para dyan ka mo mag-purpay-play. Iyo baga. Iba na talaga ang panahon mo niyan. Buda, grabe na bagang niya ng Iba tinapong. na Madali talaga o ang panahon mo nag-i-access. niyan. Hanggang sa kami sa waiting shade, sa pag nakabuhi sa orig, bukudon mo sa orig. Hanggang na sana mga. Pero talaga, iba na niyan ang panahon talaga. Iyo. Waiting shed sa napalaan. Hanggang sana dyan. At Pero tapos, nawara ako na tape recorder kasi sabit ko sa waiting shade. Ta nag-uran nga ni. iyo. Ito, konsulo ako. Konsulo ka. Okay. Yan paano sumay ka iba? Nataman para trutangkas ka ki. Daga man sa waiting. Masirong man lang ka mo sa waiting shade. Ta nag-uran. Iyo. Di ba? Atay na Okay. pang dumanon. Mangarap ba sa kang panahon mo niyan? Dahil iba na talaga niyan. Iyo baga. Okay? Sige. Roger, sa yan tabi pipian magandagdag pag-istorya hali TV sa luwas. Ako po sa LBB. Bueno. Mientras tanto. Dahil man ka nakaka-relate siya din ang ururunta, no, John? Dahil ma. Dahil. Ano niya figuro niya nindong dahil niya. Kasabot ako ka. 110 million pesos na budget kan gobyerno probinsyal pigadalan nangunyan kang hunta probinsyal. Paradalan pan. What's going on? Sa isos ko, di ba, si Manay Alil Naguno nga, nag-text na naman lamang, so hapitong ko na, Oy, mobil! Andiyan, diyan ka sa mobil? Yes. Apita doon naman kay Manay Alil Naguno sa vitamin C. Sus, kuya naman sa nakamumal, matugat na naman ako digdi. Doon ba ka sa kwan, sa krusada? Yes, oo. Di ba sa bistro? Doon naman kay Manay Alin, so vitamin C na itatawag ta sa mga paradangog ta, mga listeners ta, vitamin C baga pampakuan sa immune system. Yo. Roger. Abay doon kasi buhay ko niyan. Oo. Iyo bude, mas kini ka na ba na pagpara vitamin C? Yun, reparo na. Oo, vitamin sabi. Apiton mo duman sa Kinto. Kinto Risto. Alas 9 bida, sabi ni Manay Alin, mga 9 o'clock. Sige, sige, kapit. 9 o'clock ha. Ako na kumatuga. Mata naman si Manay. Matuga naman niya ini. Sa Kinto Bistro. Sa Kinto. Ang bistro pala sa Pilar. O yun sa Krusada. Sa Krusada. Sige, go. I-detalye mo. Sa
Uy, VP, good morning sa mga parantabay, sa mga nagdag na bareta, naghagad na ni o nagpadala na ng kasuratan si Gobernador Al Francis Bichara sa Sanggunian Panalawigan Canalbay para sa request na 105 milyon pesos na dugang na fondo kay Inimbigapod na supplemental budget number 2 sa tuyang gobyerno probinsal. Iniyan kinonfirmar sa DZGB News ni Committee Chairman on Budget and Appropriations kinatawan Ray Bragais kung sa indang pinagadala na ang nasambitan ng bagay dahilan sa dapat na siguraduhon na talagang mapapaduman ini sa magkakanigo asintama ng mga proyekto kan gobyerno probinsal Canalbay. Kung sa iya, kukuhaon ang fondong ini sa mga savings pa, as in posibleng iba pang mga tadang fondo kan gobyerno probinsal, tangani may padagos an man lain-lain na programa ngunya na presenteng taon. Kapira sa mga alokaran ni na programa ni na budget nini iyo napagbakal naman nin mga medisina dyan sa JB Duran Albay Provincial Hospital, pagkonstruhir kan Batan Hospital Phase 2, pag-improve kan Piduran District Hospital asin man lain-lain pang mga infrastructure projects dito sa probinsya ng Albay. Pera kayan, nakatalaan man na gamiton daw ang programang ini sa manlain na departamento siring na sa Provincial Engineering Office, Provincial Health Office asin man Albay Veterinary Office. Ini ang kaptangkan pahayag ni kinatawan Bragais. Para sa next session ko na lang po ini papuba. Taday man po ini, man po ini yung urgent na tighagad ng gobernador. Kapag deeper ko po kanina, may absent po na tulong board member. Ako po ma-aprobaran ini kang bilog yung gabos sa mga presente, gabos ng mga board member. Sigun sa iya, importanteng maray na may pasarin isampang kan gabos na mga miyembros kan Junta Provincial tanganin na maaraman man niya ang mga question in kaso man na iguanin mga kapotan may kinaraman sa propestong fondong ini. Ilan sa durod na kula ini, milyones kantidad ini alagad sigun sa iya, prosyekto man sana ang plano kan gobernador na maghagad din dugang na budget para sa probinsya kan Albay para man sana sa karahayan kan mga programa para sa mga Albayano. Ano itong sabi ni kinatawan, pig-defer muna so discuss so approval? Yes, pig-defer ko na Nata. so for second reading na ko tayo ni VP. Nata. Ilang pig-defer siya, may mga kaipuan pang ayusin and mga niya nga ni presente gabos na mga... Bako, may sinabi siya eh. May sinabi siya kung nata pig-defer ito. May tulong absent. May tulong absent na board member? Oo. Sisa itong tulong ito? Kung magigirumduman ko kay VP so... Sigurado baka sigurado yan. Pero nalingawan ko so... Bay na pagdiretso Bay na pagdiretso when in doubt, do not. Yes. Di ba? Oh. Gusto sabi. Muna ka na magparadagdag. Ito sa anggulo kang bareta pala na kaya na differ so pag-approve ka ng 100 pera ito? 100 pera? 105 million. Oh, 105 million na supplemental budget dahil ang tabsin sa tulo. Nagsin sa tulo. Baka official business. Ano siya, OB or talagang absent talaga? Di naman piga Kung unang susugon mo, sa interpret, sa kuyang pagkasabot kang bareta mo, kung presente sa tulo, na-approve na so budget, supplemental budget. Iyo. Nga absent sa tulo, di pig-defer mo na. Oh, therefore, sisa ang kausakan pagkadelay kang budget. Tulo. Sisay? Tulo. Tama. Apotas, bala ka kang kinatawan pra guys. Ako nagkuhan man sana Pigsabot ko tabi kinatawan sa sinabi mo. Sabi ako, may isa ka na tabi. Pigsabot ko man sana po sa sinabi mo. Okay? Baka lamang sa aga VP sa regular session, may pasar na. Di yung nga ni, kung yaon sa tulo, approve na ito. Dinifer, wala sa tulo. Therefore, ang kausa kang pagkadelay kang budget para sa supplemental, so tulo. Tama ako sala. Di ba? Gulok pa sana ako. Di ba? Okay, sige. So yun VP, man tang nakaka-defer pa yan na pag-adala mag-ararin day, review man daw gararin day yan. Tanganin na sa aga, sa regular na session naman, alas 12 pagkahapon, may pasar na ini for second reading. Okay. VP yan mga informasyon, ang skalaro ay DZGB. Ano, tama ko dyan sa interpretasyon ko tabi dyan. O sala ko dyan. Sala ko, tama ko dyan. Yeah. Diba? Oh, ako, I'm just interpreting the story based on facts stated by board member, Bragais. Ang mga balitang yan, hatid po sa inyo ng mga
Sumusunod. Etang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Flemex Forte. Flemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto, ibang ginto. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White, namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Naproxen sodium scalan. Sa escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagipsaka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Bili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Ng tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Bili ng Bear Brand. Bili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Unaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Unaco product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, province, address, store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki APV, mga motorsiklo at marami pang iba. At store partners may syansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos.
Dapat matibay katabi, ha? Doble tibay, ma! Bagong Bear Brand. Tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami, tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemes na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. An Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tukang sa programa. Madali lang. Tapunan ko daw si Mayor Noel Rosal ngunya na aga. Dahil para pa man si Joe Marano, for interview si Mayor Krisel Lagman. Taputun may saro ng hospital duman sa Tabaco City na fully occupied na. Ansa inda po mga tugang na COVID ward. Lang, pigapot ko si Jomar, kumpira ang laog kan COVID ward. Kumpira ang occupancy. Di ba? Kan COVID ward ninda. Takong date man sana, siyempre. Di ba? Pero ang bareta, mga tugang, pano natabi ang sa indang ward,
taso positibo, buda tabi so, ano nga pagkaan, so, suspect, mga tugang na positibo sa antigen, ipipalaog na ninda, tabi duman sa lugar na ito. Kung wala pa man si Jumar, balonta daw na apudan si Mayor ngunya na aga, baka lamang makaurunta, mga tugang sa taabong dahil GUs kaya, ang Legazpi ang pinakalangkaw na kaso, kan COVID-19, mga tugang kang inot 20, nag-18 buda pero ito gari kasuhapon, pero halam more than yung mga less than 10 ang kaso kan COVID sa tuyang syudad, kaya lang ringing lang ang number ni Alcalde Noel Rosal, mga tugang tungkol tabi sa ngunya na paggaga. Anyway, sige. Sige, sikwa na lang gayon. Si Mayor Arandia, gusto kong ma-interview niya na aga. Alan Arandia. Balunta daw nakauronon si Dr. Ala. Dr. Alan. Mayor Alan Arandia. Mayor Arandia. Tungkol naman mga tugang sa indang sitwasyon mo niyan, nasasarahutan talaga. So, Piodoran, na yung rason kung nataan mga taga Masbate, di nakakauli sa indang probinsya. Tamala nga ni, saro naman na police, officer, halong official lokang police, an mismo nang nagkwan, an mismo tabi na naghapot kay Mayor. Mayor, good morning, si Henry Tabi sa DZGB. Good morning. Mayor, busy ka po? Pwede ma-interview? Medyo busy talaga Talunes, pero pwede man may dikit na oras. Ikaw na talagang tunay. Okay. Ano po ito, Sir Henry? Apo, Mayor, primero Tabi, kumusta po anong reaction mo ka ito na naging surat sa Indokan Malacanang, susugasumbong sa 888, nagpapipagpaliwanag, dahil lang po sa dahil lang duman sa pagbabawal kan Masbate, na naglaog sa indan, mga bakong bakunado, na mga residente mismo ninda? Ay, kasi, siyempre, ang tasakuya naka-address itong, reklamo sa 888, na po kami, nagsimbag na kami duman sa sabi ko nga, bako man sa kuya ang EO na pinagreklamo ninda, mismo sa Masbate. I see. So ano po, anong feeling mo kay Mayor na nagluwas kaya? Kamo na nagtabang, kamo po sa pagpaliwanag. Para sa kuya Sir Henry, dahil man ako na makuha kayan, sabi ko, ayan ang maladyos, araman gan maladyos ang pigigibo kung Kaya ipipi sa maladyos ko na lang po sinda na sana sa susunod, sinda basta-basta magpara basta-basta na dahil hindi aram kung ano ang prosedimento. Very kulang sa pagkasabot kan nagsumbong pa lang taga Masbate mismo. Ano po, Sir Henry? Nagsumbong pa lang sa 888 taga Masbate mismo. Ayun nga po, taga Masbate. Kaya sabi ko nga po, pagkaaga, minapapakala ko kay Pandesal mga sa 2,000. Halos pirang aga, nagparapapakala kong Pandesal. So, tao ko di nagpaluto ako kay Tapsilog para makakaon sinda. Ngunyan ako palugutang. Okay. Sabi, kasi bago, may report po si Jimmy, nakuan pa ini, nagdagagan pa. May saroda sa imong official din police na nag-approach, kasi naghapot kung nataarog da ka itong pagigibon nito sa Piodoran, Mayor? Ay, sa meeting po, arog man lang kayo ito na si PD, pigapot ako dakuan. Pero sabi ko man kay PD, bako man sabi ko sa kuya ang iyo kay ito na pigibo, haling basmat, sabi ko. Sabi ko, ang pinagsusunod ko man sabi ko, kung ano so iyo ni Go Bitsara, iyo man sabi ko, bigpapatupad may digdi sa Piodoran, di dagdagan milang kidikit, na sa ibang kwan digdi mi sa Piodoran. I see. Di po aram ni PD na ang sitwasyon na ito, bako man po hali sa Indo, tabi, Mayor? Parang hindi po siguro niya aram na masyado, pero ito nga po na taga Masbate na nag-checkpoint digdi, dahil naman kaya ito pina-checkpoint na digdi sa Palapas, dahil ito, sabihan ko sinda, kung gusto nito sabi kong mag-checkpoint,
duman niya ako kamo sa Agos, kung bako sabi ko, duman sa San Pablo, Opo. duman niya ako kamo dapat ipadarakan provincial government nindo na mag-ano kan mga taga Masbate, magpabalik, ko sa Manila. Yes, Opo. yes. Tapos, ang sabi ko sa Enda, dapat sabi ko, sir, with uniform ka mo, buda sabi ko, magdara ka mo auto na auto kan Masbate. Kasi siyempre po, yaong digdisin na sa Piyuduran, ang isipon kan taga Masbate, bago man sila taga Masbate. Maka pinagtaram ka na ko, taga Piyuduran ito nagpapabalik sa Enda. I see. Okay. Yung lang po ang gusto ko sa Enda ipasabot. Opo. So with that, tabi mayor na sitwasyon na yan, ano po, may mga pagbabago po kamo sa magiging patakaran dyan sa pier pag nagulian mga taga Masbates na maagi po sa Endo? Ay sa ngunyan po dahil man Sir Henry, ang ano bilang ito lang dati na pag-abot din dadigdi, dapat kung talagang kumpirmado na sindang malaog na masakay sa Masbate, dahil man kami nagbabawal kayo ito. May saro ka ni Sir Henry kan saro, may 7 tao na taga Masbate sinda pero nag-star na sinda sa sa Kamsor. Dahil man hindi pinasakay ito, taday nga nag-swab test. Yes. Teos ganing maray, halos naglimang aldaw digdi sa Piyuduran. Dahil nakakabalik, tawan ko na nga nitong pamasahe, kapos na inagad sa kuya, tinawag. Ang problema, dahil kimasakayan pabalik sa Kamsor. Ang ginibo ko na lang, pinahatid ko kan auto ko na MDR, inatod sinda duman sa pinakang lugar nila sa Kamsor ta. Dahil sinda pinasakay talaga, dahil sinda Iyo, paano ito yung nakaagi sa checkpoint daw? Ano? Isiwali po ito sa sarong problema. Talagang kung sa po, ang checkpoint talaga dyan, medyo kung minsan mahigpit, kung minsan bakuman. Ayun. Okay. Mayor Alan, iyo man sana po, salamaton na maray ha. Ingat po kamo, tabi. Thank you po, Sir Henry. Okay, thank you. Mga tugang Mayor Alan Arandia Campio Duran. Nailing muna ito. So may nakalusot pala na sarong pamilya. Speak report ni Jamie Kangino June. Man nakakaulit. Siyempre, wala ki antigen, wala ki bakuna. Diba ang requirement? Pinahatod ni Mayor, may auto siya, pinahatod niya. Saka baga. Okay, sandali, reaction muna tayo ha. May mga text kita. Good morning. Kumusta po sana yung 1.5 na sabing ibibigay sa mga senior citizen? Wala pa kaming natanggap. Salamat po. Ay, alat-alatong po nindo. Alat-alatong po nindo, ha? Digdi nga ni po ito. Digdi po nga ni sa subdivision mi sa Humapon. Pagbanggi na may mga kotse na nagpapark sa madiklom na area sa may kanto kan harong mi. Kan pinailawan ko sa bright light mi sa may garden, biglang nagkawarara. Nagkaigwalugod akong maraot na pag-iisip. Dapat ko bossing, di mo lang ito pinailawan. Binugtakan mo ko tang CCTV sana na naka night mode. Okay. Ang suggestion mo ngayon, galing nga sa ralaon. Sir Henry, may order baga si Presidente Duterte na karsel ang gabos na kapitan na may pasabong tupada uni si Kapitan digdi sa Coastal North nagpapatupada kan weekend hali na hain na ang police Legazpi. Later yung apelyido. Okay. Sige po. Talaga. Haliw na ang pier sa Piyuduran para tapos ang problema. Okay. Yan ha. Mga reaction. Okay. Another one. Baka may reaction pang iba. Mga tugang sa tuya tabi na madali lang po ha. Tama ko ma-break kami ni June. Sabi ni Ralph Davila, digdi sa Manila, nabawasan na ang COVID, ta-eleksyon na po, baga. Kaya dyan naman sa Kabikulan, grabe talaga ang COVID, palipat-lipat na nasa, baka dahil may pundo pa kaya, pigpapadakol na naman ang COVID, makaerak man ang mga taga-Bicol, lalo na, so nagtatrabaho sa ibang lugar. Bata nga ni sa Tios na maray dyan. Iyo, okay na. Thank you, Tabi Ralph, ha. Ralph, yan, ha. Pigtext ko na si Dr. Lulu, baka makaurong tango niyan lamang na aga. Kung medyo busy, okay lang po. Dahil man kita mapirit. Good morning. Ano pang balita sa Daraga Church? Ay, may balita sa Daraga Church?
Pigahaputa ka nga, ako ba nang babalikan mo? Anong balita po? Oy, pakitext daw po tabi 12-22-55. Naghahapot ka kung anong bareta sa Daraga Church. Sige daw po, happy birthday po sa parish priest sa Daraga, si Father Uloy Lawenko. Oy, birthday pala ha. Ni Father Uloy Lawenko. Yan pala ng bareta. Birthday ni Father Uloy Ngunyan pong Aldaw. Okay, happy birthday po Father Uloy sa DZGB. Sa pagbabalik, sandali lang. Okay, wait lang po. Okay, madali lang ha. Sa hilingon tango na ini na So pinadaras ako nito. Oni po so gusto magpa-RT-PCR test. Ano? Wala pa man si Jomar nun. Naipit kaya ako kang kwan ni Jomar. Wala pa man. Okay na. So gusto tabi na magpa-RT-PCR na bayad. Uni pan guidelines. Sabi yan ni Dr. Alan Lucanya sa pinadara po sa kuya ko niya na aga. Sisay po ang pwede na magpaswab mga tugang na dapat may bayad. Ito. Yung mga may history of close contact na mga asymptomatics po, still free pa din ang swab test. Yan. So mga close contact, mga tugang na asymptomatics, tabi, libre pa man granay ang swab test. Kaya lang, so mga nasa hospitals, RHO, CHOs po ang mga maswab. Yan. Arog ka nangyari po sa Legazpi. Yung. Ang nagsaswab, pag close contact ka, so RHO Buda, CHO office, mga tugang na ipapadara sa DOH. Hindi po pwede na magswab ang hospital, RHO, CHO, if gagamitin for travel or for other purposes. Sa amin lang po pwede mag-walk-in, sabi po ni Dr. Alan Lucanya. So meaning yun, kung ang kwantabi, ang mapaswab ka, tama-travel ka, direct ka po na maduman mga tugang sa South Luzon, madirekta ka po na maduman sa Bicol, South Luzon, Subnational Reference Laboratory for travel purposes. Pero kung bako po siya for travel purposes, closed contact ka kang positive, libre pa manggirara iyan ay saswab kang RHO Budakan City Health Office. Mga City Health Offices, sa tuya, tabi, mga tugang na palibot. Diba? Pero kung travel siya, ang swab tabi, mga tugang duman sa sendang laboratorio. Mientras tanto, primerong Delta variant case sa Tabaco na diskubre na. Report, mga tugang kay Jomar Bien. Jomar, good morning. I-detalye mo. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantapay. Totoo yan, BP Henry, na diskubre may primero na pala na Delta variant case sa Tabaco. Kaulayon ta si Mayor Krisel Lagman-Luistro. Napit sa bagay na ni Buda, ihapot naman sa iya kung ano ang possible na lakdang kan Tabaco arog ka ining mismong so Cope Hospital sa ina nag-aako nin COVID-related patient. May move di ang Tabaco City. And of course, ay iba pang mga updates kan COVID. Mayor, live kita sa DZGB. Nasa ibang linya si Henry Maceda. Hello, Mayor. Hello. Mayor, maray-naga po si Henry. Good morning, Henry. Yes. Yes. Mayor, primero po, may report na palang kamo dyan na may nadiscover na na variant nin COVID-19 cases na may connection po sa Delta. Ano po ang development po ni Mayor? Dahil na siyang COVID ganyan. Okay. Okay. After being confined sa BRTCH for 14 days, automatic po na may reswabbing na ginibo sa iya to check for COVID and negative na po siya sa COVID. But nevertheless, Delta variant po sa iyang COVID. I see. Okay? So sa ngayon po, safe na. Opo. Dahil naman po nga Delta, digdi. Pero iba kitang first case of Delta. Which was taken care of man po sa BRTPH immediately. Opo. Kumusta po, Mayor, sa mga close contacts kayo ni? Nakol siyang close contacts.
So, nag-agi pa siyang libon, babakakay, and then tobacco. Isa na po sa tobacco, okay po. Negative man po ang mga close contact. Ay, very good. Mas pati sa mga immediate family members na negative naman, Mayor. Yes, Henry. Yes. Ay, okay sus. po, Cinda. Yun. So, yan ang good news. At yan least... ang good news pala yun. Oo. Pero, ang pinaka-bottom line dyan, ang sa iya pong way to enter tobacco was colorum ban. Ay, my goodness. Yes. Ito ang So, bad hindi news. po talaga yan documented. Wala po yan ng mga tamang mga papeles. Oh my God. Kung nagkaigwas siya ki papeles, sana diin na siya pinalarga. Aling Laguna. Natahay po, saan po siya hali, Mayor? Saan po siya hali? Laguna-Cavite area. Okay, Dumanggali Laguna. na sa trabaho. Ang hiling ko po kay ni Henry, namamati niya may helang siya. Iyo. Dahil man na maasikaso dumantayaon digdi ang pamilya. Kaya nagpwersa talagang makauli. Oh, pero ang maraot palanta illegal banat na sa kaya niya. Yes. Oo. So pero ang ano ko digdi nagtataok informasyon. Iyo po. So with that, Mayor, ano pang hiling mo pag-araw ka ng sitwasyon, tabi? Ano po? Ano pang hiling nito pag-araw ka ng sitwasyon? Sa hiling ko, bako lang iyan na nangyari sa tawungan? Mas dakol, may iba pang mga nangyari. Sa hiling ka ng sitwasyon. Yes. Ang pinakamagayon sa ini is talagang i-report sa LTFRB. Oh, naputol? Sa colorum Sinda, bako Sinda legal. Yes, correct. So, ang LTFRB po ang tamang ahensya na monitor ka ini at mag-file ki charges. Sa kami man po digdi, arami na kung sa insinda. Alagad, pag binahali mo sa sarong lugar, binantayan mo, maharali sila, mahanap na naman ki ibang lugar. Yes. Kaya kay Pohan, alerto po pirmi ang mga barangay, lalong-lalo na po sa may coastal. Sa dyan man sana po yan ma-pick up si mga pasahero. Iyo baga. Gusto ba, may mga checkpoint baga, Mayor, na pig-aragihan, di ba? Paano nakalusot ito? Ano? Ang van. Nakakudayin ko ng kolorum ang van. Yes. Tisil po talaga. Ako po, nag-agi ako dyan sa checkpoint. Istiktuhon. Oo. Istiktuhon po sa ko. Naka-red plate na ang kotse. Nadara ko ka ito. Kompleto ang dokumento mi. Pero talagang sinaro-saro po sa documents ni. Very good. So, dahil ko sana po, aram kong nga nakakalampas pang siring ka ining mga lunadan. Yes, opo, okay. Abo ko isipon po na may special pass Sinda. Yeah, okay. Abo ko isipon. Para dahil stress, Mayor, dahil stress. Okay. Yes. Yung sarong na lang po, diyan po sa Tabaco City, may sarong hospital dyan na dahil na po nag-accept din mga COVID patients. Tan sabi ninda, pano na po Sinda. Nakaabot na po sa imo ni Mayor? Di ko nakakahuron si Dr. Mark, pero may nakuha po akong post. Na may nakapost na po na talagang panoon na Sinda digdi sa Cope. Ang sahiling ko po, ang gigibuhon ningon yan, since yesterday, prepare me na giraray po sa samuyang quarantine facility sa Tabaco National High School. Sa mga pasyente po na bako mild man sana, so pwede na po i-transfer sa mga mild to moderate, so pwede po sa SIGA. So kailangan lang po ng tamang coordination para maaraman ta kung kakayanan po sa level kang facility kang Tabaco o sa level kang facility kang SIGA. Para po, congested naman ang BRTTA. Iyo baga. Kung mga symptomatic man sana talaga. Tamang triaging, maharaman ta po kung ano ang best facility na makaka-attend sa inda. Kung mga mild man sana, samuya na sana po. Kung mild man sana, kaya man sana makarecover na dahil ki doctor's assistance, mas maray. Okay. May doktor man po kami. May doktor man po kami. So with that po, Mayor, ano pong hiling mo kay ni na is this alarming o pero po ang kaso kang active cases sa Tabaco sa ngunyan? We have 20 now. 20, okay. 2 weeks ago, we were approaching 0. Ay, very good ko. Yes, Luminangkaw naman pala. After 14 days talaga, nagkaigwa na naman si upsurge, no? Yeah, this is not just for Tabaco. This is all over the region. Totoo po yan. Totoo yan. Actually, ang kamsuro lang kawon so kaso hapon eh. I think we just have to live with COVID, no? Yeah. Ayoko na po na masyado akong na-excite ko sa mga numbers na to. Kailangan lang natin tutukan yung kaya natin makontrolan, katulad po ng
pag-enforce ng minimum health protocols, no? Making sure that the barangays are always alert sa mga bago pong nag-aarabot. Pero, Henry, ako naman baga po halit sa luwas ang COVID. Iyo, sa tuya na mismo eh. Sa tuyang community. Kaya the best thing to do is just to protect ourselves. After more than a year and a half of doing these protocols, I'm sure kabisado tanaan. Matagas na talagang kayo kantawo. Yes, oo. Okay, so with that po, Mayor, kumusta, yan pong facility nindo dyan, pira pong tao ang kayang akomodaron kaan in the future? Ay, dakol po. Dakula yan, ano? Tabaco, di ba? Oo, 2 levels in facility di po. Oo, kayang-kaya mi po. Maka-accommodate di more than 50 or so. Yeah, opo. Mayor, salamat na maray po, ha? Thank you so much. Ingat ka mo. Henry, good morning. Good morning. Welcome. Good morning. Jomar. Okay, thank you very much, Mayor Krisel Lagman-Luistro. So yan ta, BBPN rin mga update. Digdi sa Tabaco, may bagong kaso. Na-discover ng COVID Delta variant, pero maray na. And kung mapanoan ang iba pang hospital, ready naman so facility kang Tabaco na ibalyo duman so mga mild cases na. Report, Jomar Bian, DZGB. Makonsilo pala na, no? Nagkakandreskobli talaga yun. Tapos na yun. Naulian na din. Paano kaya? Kulang man kita ki facility na magdidetect loss. Mga tugang para dyan. Pero we all really, mga tugang ano yan. So effort, asin ang sakripisyo kan mga frontliners, taburan mga doktor. Hindi talagang biday. Kaya dapat talagang ining mga taong ini, mga nurses, mga medic, mga nursing attendant, etc. Lalo na mga nasa COVID ward, talagang dapat sinda matawan ang kimagkanigong atensyon kang gobyerno. Kaya lang, igwa kimemo ka yan sa DOH eh. Para dyan sa mga beneficyo na yan sa SRA. Makaabutong kang oras, babalikan tayo. Oras natin, 8:43 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce,
scammers, bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab Uno. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita mga tugang sa program. Standby muna rin sa may follow-up si Jimmy na salita tungkol digdi sa tabi na concern na paabot sa tuya dyan sa sarong eskwelahan tabi sa Ligao City. Sa Ligao City, mga tugang tungkol sa isyu kang lockdown kailan sa COVID-19. Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga paranta. Bayaw na kumunyan digdi sa compound sa laog mismo kaining Binatagan. Ligao West Elementary School sa barangay Binatagan. Magkataning sa nainikan
City Division sa pamamayo ni Sir Nelson Morales. Oh, yeah, BP. man sa napalan dyan. Oo. Si Sir Nelson. Oo. Actually, dahil ako naglaog sa opisina, sa opisina ni Sir Nelson Morales na aramo, sa alangkaw manan kaso kan na COVID digdi sa syudad na Ligaw. Inapudan ko na lang habang yaw na ko digdi sa compound. Primero itong concern na pinagapaabot sa imo kan dahil sabot kun magurang ito teacher. Primero ang paliwanag ni Sir Nelson duman sa issue o concern na nagadan sarong official digdi. Sarong kwan empleyado. Kan deped konfirmado ba kan nakaaging Biyernes nagadan mananggad tabi bibi. Ngunyan babasihan ni Sir Nelson Morales an sayang pahayag duman sa post kan pamilya na ani kinagadan kan nasabing opisyal kan deped digdi sa nasabing eskwelahan cardiac arrest and uncontrollable hypertension. Okay. Isong sabihin, not related. Bako COVID-related? Bako COVID-related. Pero, maski nga ni Siring, naghururunda sinda ng mga official kandeped kasabay na local chief executive kan Ligaw kasubanggi matanga na nga ni sinda na nagtarapos dahilan sa yun nga gusto nila na masiguro na maging safe and pagburukasan kan klase ta maski nga ni ngunyan man sa nabagay ni ta diamond ki face to face pero imbes na sa mga estudyante nagpapasiring sa mga eskwelahan mga magurang bibi pagkatapos sa mga maestro ngunyan digdi sa sitwasyon sa nasabing eskwelahan sa mga close contact kay itong opisyal maski bako COVID-related, base naman sa post, dirihiran man giraray na mag-isolate. Parte kan pasiguro, kan protocol. Ngunyan, digdi sa gate mismo, BP, talagang orderly pigpapalinyaan mga parents, igwang lamisa, igwang alcohol, igwanin ballpen, magsadiri kang ballpen, may suratan ligay, bubugtak mo sa address mo, so cellphone number mo, ma-alcohol ka, tapos so temperature mo, kukuhanon, may distansya, sostenido 1 meter distance tabi BP. So sabi tabi Jimmy, tas so concern baga kan nagpapot sa to kay nag-texter ta, nagreklamo, may mga allegation nga ni although confirm kan pamilya na bako man ito COVID related although sabi ni Sir Nelson maski bako nag-implementer sin dakip mga protocol. So sabiyon pinalaog mangyari sa mga teachers. As normal mangyari as normal. Anday lang ang pina-isolate lang so close ko so medyo perming nakakauron ka ito. Pagkatapos pero so dai padagos ang trabaho diyan sa eskwelahan. Nadakilak lang na maski na bako ito COVID-related, i-disinfect mo na ang eskwelahan bago iyan palaugon ang mga ibang teachers mo dan mga magurang dyan? Nakaklos, BP, itong pig-opisinahan ka ito. So mga kasabay kay mga siblag man na mga room, dahil man problema, taday man naglaog ito. Yan. Tama man. May point man. Okay. So yan tabi. Go ahead. Yan tabi bipiso kwan personal na pag-follow up niya. Actually, yaw na kung niya nagre-report sa compound kay ning eskwelahan. Inaktibado, so si DRR mo, sigan libot mo niyan sa mga eskwelahan sumobil, ninda, nasa pag-monitor. Tayo yung instruction ni Mayor Pati Gonzales also, pasiguroho na nasusunod ang mga health safety protocol sa mga eskwelahan sa ngayon. Bakos naman digdi sa binatagan elementary school. So yan pala, ulitong ko lang tabi Jim, resulta kan meeting ka sa Bangi. Pigmiritingan na ra Mayor, kang Ligaw, buda na ra Sir Nelson Morales, buda sa iba pa, kung anong gigibuhon dyan, tabi sa bagay na yan, maski na nga ni bako COVID-related, so kinagalan ka ito, susog sa post kan pamilya. So ito ang pigbasara na bako man, pero maski nga ni bako, sa mga close contact ka ito, pinag-home quarantine. Yes, tama man na pasiguro.
Okay lang. Pasiguro, Okay lang. Pasiguro. Mas marin ang pasiguro. Dangan, nining so mga magurang na nagpapasiring digde, makuha kan modules, isunod si vlog man na classroom baga. Dahil man, iba man so opisina ka to, dahil man sila duman, sarado nga ni. Iyo. Safe man ang kuha na tapos, limitado, ang mahiro ninda, gustong sabihin, may social distancing, may face mask, asin pigkukuha sa mga address, cellphone number, tanganing kaso iguanin diferensya madali ang contact tracing tabi, BP. Yes. Okay. Klarado. So, yan tabi, BP. Dahil manin kaditan, itong so, kung nakantabay pa sa tuya, kung magurang ito, di magpapasiring na sila digde, magdaran sa naki-face mask, face shield tabi, BP. Yes. Okay. So, yan ang sa mga dagdag na informasyon, alidigdi sa compound kan binatagan sa Ligaw West Elementary School, Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Mientras tanto, may sarupong ordinansa na pinagluluto. Diyan po sa Daraga Albay na matao daw 3,000 na pesos na allowance. 3,000 pesos na allowance. Kaysay daw ini na 3,000 pesos na allowance. Saramuntang report kayan kay Renz Luna. Renz, good morning. Salamat at DBP, maray na aga, sinamaray na aga sa mga parantabay, sa mga tugan niya nga mga bareta, pinag-alauman na ipapasarpa sa aga sa regular na sesyon. Kasi ng bayan kan Daraga Albayan maabot sa 3,000 pesos na annual cash allowance para sa gabos sa mga barangay frontliners, digdi sa Banwaan, Daraga Albay, kan nakaaging regular na sesyon kan petsa 7, kan Setyembre, or kan nakaaging Agosto pa. Nagkigbanan ni na first reading, makapasar na sa first reading, nambitan ng ordinansa, ay may kamuotan na magtauman ng resistensya para sa mga barangay frontliners. Kaya hindi kay Vice Mayor doon di Hausyan, kung sa hindi naman sa indang pagkitaning matawan ng maming tapang, mga barangay frontliners, lalo pang niya na pagkatan ng pandemya, nasa raman niya nisinda sa mga frontliners na nagtrabaho man, ngunyan digdi sa mga barangay. Kaya nakapasar na kan first reading ka nakaaging regular na sesyon, nabitan ng ordinansa, at pinagkalauman na sa aga sa mangyaring regular na sesyon dito sa Ngunang Bayan, ipapasar na ang nabitan ng ordinansa na iyo ang natao, 3,000 na annual cash allowance para sa gabos ng mga barangay frontliners, kiriba naman yan idigdi, sigurado ang insurance para sa inda. Sisay ang mga klasifikadong frontliners sa barangay Tabi, Renz? Aro tabi kay DPP mga barangay tanod, Eco Aid, asin maging man sa mga nagtatrabaho man sa mga barangay health workers, kasarabay naman tabi ang BP, asin maging masunod naman din na pasi orden sa mga barangay. 3,000 3,000 pesos. 3,000 pesos kada saro. Roger tabi BP. Okay, pero ano yan? Taon-taon talaga, regardless kung ano ang sitwasyon. Taon-taon tabi ang BP, regardless kung mawala man yung pandemya o riyaon pa, igwa talagang 3,000 pesos na cash allowance. Okay, sige. BP, ano nga nagdag na informasyon dito? Renz Luna, DZGB niya. Salamat, Renz Luna, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Thank you, mga tugang masunod na tingog kamanwaan kay Bapo si Pio Fernandez. Kung personalan, si Henry M. po naghapot lang. Goodbye, mabuhay. Aning hapot naan. Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Sena Gayad, Kantaysan, Legazpi City. Sarong benepisyaryo sa irarom kang ako Bicol Party List Government Internship Program. Dakula po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Huli ka magayo na programang ini na nagtao sa kuya ni oportunidad na makanood magtrabaho asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Divine Word College of Legazpi. Salamat po kong saldi ko asin kong Alfredo Garbin. Diyos mabalos, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:03. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinahayag ni Department of Education Secretary Leonor Briones na nagrahayan ang edukasyon sa nasyon sa ilaramkan Administrasyong Duterte. Sinabi nang nakapagpatindog ang ahensya nin mas dakol na infrastruktura asin pasilidad asin nagkaigwanin mga modernong sistema nin para tukdo sa nakalihis na 5 taon. Apera kay ni sinabi pa kan sekretaryo na napoon kan magtukaw sa pwesto ang presidente, nag-itaas ang pundong itinagama para sa edukasyon. Nag-itaas man sigun sa iya ang sweldo kan mga paratukdo, kung sa in may pinakahabang level na posisyon, makakaresibinin 23,869 kada bulan kumpara sa dating 19,077 pesos na sweldo kada bulan. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod na